Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла аҵараиурҭақәа рҿы аепидемиа аганахьала аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Абас алкаа ҟанаҵоит аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра. Гәдоуҭа араион аҿы мшаԥымза 11 рзы ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рымҩаԥгара иазыхиоуп. Акультура аминистрра иацнаҵоит апроект ҷыда. Уажәазы ԥшьҩык ахәыҷқәа сасцәаны иаҭааит амилаҭтә библиотека. Аамҭала аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә хеилак аилаҭәара. Уи иалахәын агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Давид Сангәлиа. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 мш ирылагӡаны ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлеит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ачымазара еиҳа ишыуадаҩхаз. Аиԥылара иалахәыз иалагалоу аԥкрақәеи атәыла ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рыҭареи, иара убас акоронавирус азы алаҵақәа рыҟаҵареи уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Уаҵәы, мшаԥымза 9 рзы, 12 сааҭи 30 минуҭи рзы акоординациатә штаб аилатәара мҩаԥгахоит, уаҟа агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ажәахәқәа рыла иқәгылоит. Ашколқәа рҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Ҵараиурҭақәа рҿы аковид чымазара зыхьыз шыҟоугьы ачымазара аламырҵәаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Абри аҩыза алкаа ҟанаҵеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Шьыжьнаҵы ҳарҭааит Аҟәатәи ашколқәа. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, ашколқәа рҿы иагу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аагозар, мчыбжьқәак раԥхьа ҩ-класск ахыԥхьакра шьҭын, ҩыџьа аҵаҩцәа аковид чымазара ахьрыхьыз иахҟьаны. Иахьазы ахәыҷқәа ирзыԥҵәаз ахыԥхьакра аамҭа рыхганы ашкол ахь иныҟәоит. Ахԥатәи ашкол аҿгьы ҩ-класск рҿы ҩыџьа аҵаҩцәеи ҩыџьа рҵаҩцәеи ковид чымазара рыхьит. Аҩ-классгьы ахыԥхьакра идәықәҵоуп. Иааиуа шәахьа, мшаԥымза 12 рзы аклассқәа ашкол ахь иҭыҵуеит ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Маиа Паӷәааԥҳа. Анаҩсан ҳазҭааз ашколқәа ируакуп аԥшьбатәи ашкол. Аиҵбыратә класс аҟәша аиҳабы Анжела Хәырхәмалԥҳа излаҳалҳәаз ала, ашкол аҿы ҳазну аамҭазы аковид чымазара аӡәгьы ихьӡом, иагу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Аиҳабыратәи акласс аҿы хҩык аҵаҩцәа ирыман, аха урҭгьы ачымазара рыхганы иааит ашкол ахь. Иахьатәи аамҭала ҳахәаԥшуазар, иагу маҷуп. Чымазара иҟаз зыхьуаз арҵаҩы аӡәы дҳаман. Уажәтәи аамҭа азыҳәан аӡәгьы имаӡам, ахәыҷқәагьы ирымаӡам уажәы, арҵаҩцәагьы ирымаӡам ковид чымазара. Ашколқәа рҿы аҵаратә процесс еиҿкаауп иҷыдоу аграфик инақәыршәаны: хымш аиҳабыратә классқәа, иаанхаз хымш аиҵбыратә классқәа. Ҩ-сменакны аҵара рҵоит аҵаҩцәа, акрыфарҭақәа ракәзар, абжьааԥны еиԥш аус руӡом. Антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит, лассы-лассы аклассқәа аԥша ҩнадырсуеит. Абас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа ралагалареи урҭ рықәныҟәареи рыбзоураны ҳашколқәа рҿы ачымазара зыхьуа 2 процентк иреиҳаӡам ҳәа азгәалҭоит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. Сара сгәы иаанагоит, лҵшәа бзианы иҳауҭ ҳәа. Ашколқәа зегьы аус руеит, ашьыжь дара арежим, амедеҳәшьа, ахәыҷқәа роума, арҵаҩцәа роума, зегьы гәаҭо ашколқәа рахь инеиуеит аклассқәа. Иаҳҳәап, арҵаҩы 18 сааҭ лымазар, иахьа 36 сааҭ аус луеит. Ҩынтә иҟалҵоит амаҭәарк класск аҿы, избанзар убри акласс шоуп, актәи асменеи аҩбатәи асменеи. Аха ачымазара аганахьала уи алҵшәа бзиа ҳнаҭеит, ҳхы ацәа ҳахьчеит, ахәыҷқәагьы ҳахьчоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ашколқәа зегьы иааидкыланы иуҳәозар, процентла иаҳҳәозар, 2-3 процент ауп абри ачымазара ашколқәа рҿы анихҳамоу. Бамборатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аковид зыхьыз рхыԥхьаӡара быжьҩык ыҟоуп. Аклассқәа ҩымчыбжьа ахыԥхьакра ишьҭоуп, егьырҭ аҵаҩцәагьы ирмыхьырц азы. Абри аамҭазыгьы аҩныҟатәи адҵақәа рырҭоит, аҵаҩцәеи дареи еимадоуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара аҭагылазаашьа бзиоуп. Акласс аҿы ашьыжьымҭан зегьы санрыланы, зегьы рымцашоурақәа сшәоит. Аӡәы амцашоура лыманы дҟалар, аҩныҟа рҭаацәа рзыраҳҭоит, аҩныҟа ахәыҷы дыргьежьын дылгартә еиԥш. Аӡәы деимҳәома, мамзар деимсома, акласс аҿы дааҳашьҭӡом, аӡәи-аӡәи еихеибамырҟьарц еиԥш. Ахагьы абри чымазарак иҟалаз азыҳәан, анацәа џьара акрыхҟьазар ауеит, убраантәи иаазар ауеит. Ари ашкол аҿынтә иаҳа имнеиӡеит. Убри рдырыр сҭахуп. Иааизакны ҳареспублика ашколқәа зегьы ҳарзааҭгылозар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аха иҟоуп школқәак ахәыҷқәа ахьычмазаҩхаз, уи хылаԥшра аҳҭоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Иахьатәи аамҭазы иаҳбоит аҭагылазаашьа шҭышәынтәало, аха иҟоуп ашколқәа ачмазара захьыз рхыԥхьаӡара иацлеит, иаҳҳәап, Баборатәи ашкол, насгьы уажәы ашкол-интернат Очамчыратәи, уагьы аклассқәа алхны, уагьы иахьырацәахаз мчыбжьык 10 мш ҳәа карантин ахь иауҳажьуеит. Ақыҭа школқәа рахь ҳныҟәоит, Анԥа-Қәашьтәи школқәа рҿы, Кындыӷ, Џьгьарда, уа зегь ргәы бзиоуп, зегь маншәаланы имҩаԥысуеит, уи азы изыхҟьо убри ахәыҷқәа ахьырацәоу убра иаҳа ишәарҭоуп, убри акәхап изыхҟьо, ҳара иахьынӡаҳалшо ҳрыцхраауеит, уажәы ирзаҳшеит, ижәдыруеит, аҳауа зларыцқьо арециркулиаторқәа, зегь ирымоуп антисептикқәа, дезинфекциа злаҟарҵаша. Уи азы иацнаҟәатәуп иаҳа ирыџьбараны аԥҟарақәа. Ашколқәа рҿы аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы иалагало аграфик арҵаҩцәа рзы иџьабаауп жәаҳәарада. Урҭ рсааҭқәа ҩынтә ирыцлеит, аковид чымазара зхызгаз арҵаҩцәа еиҳагьы ирцәыцәгьоуп. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы иахәҭаны илыԥхьаӡоит ачымазара зхызгаз арҵаҩцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзеиҿкаазарц. Ачымазара анаҩс абри акоронавирус зыхьны иалгаз рҭагылазаашьа уамак ибзиаӡам. Ргәабзиара ҳацклаԥшуп наҟ-наҟ аҳәынҭқар иганахьала. Избанзар, арҭ арҵаҩцәа даараӡа аџьабаа ду ачымазара аамышьҭахь ашкол ахь ааԥхьара раҳҭеит, ҩ-сменак ала аус руеит, рыкрыфарагьы зынӡаск еиқәшәаӡам. Убарҭ ахылаԥшра аԥхын рыԥсы аныршьо, сгәы иаанагоит, џьара ԥсшьара иаҳшьҭратәы ҭагылазаашьа ҟалар, абра аказын ианааиуа, иаҳа иҳахьчап ҳәа сгәы иаанагоит. Акырынтә ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлеит. Џьоукы ус ргәы иаанагоит, ашколқәа ахьаадыртыз иахҟьеит ҳәа. Убри аан ашколқәа рҿы аӡәык-ҩыџьак рыда массала ачымазара рыхьуа аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Уи ашколқәа рҿы еиҿкаау акарантинтә ԥҟарақәа ирыбзоуроуп. Ауааԥсырагьы урҭ ирықәныҟәалар, ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхоит ҳәа азгәарҭоит амедицинатә усзуҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаиба, Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев Аахыҵ Уаԥстәыла Аконституциа 20 шықәса ахыҵра амш идиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аҳәынҭқарреи ауаажәларреи рыԥсҭазаараҿы Аконституциа ароль акыр ихадоуп. Аахыҵ Уаԥстәыла азакәан хада асимволра азнауеит иӷәӷәоу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Аконституциа анрыдыркыла инаркны аамҭа иаҳнарбеит уи адокумент заҟа ихадоу. Агәра згоит Аахыҵ Уаԥстәыла жәлар Аконституциа инақәыршәаны адемократиа аҿиара мҩа ишанызаауа ҳәа, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Гәдоуҭа араион аҿы мшаԥымза 11 рзы ахала анапхгара аҭырҭытә усбарҭақәа рахь алхрақәа рымҩаԥгара иазыхиоуп. Абри атәы иҳәеит араион алхратә комиссиа аиҳабы Лаврент Гәыбаз. Насгьы иазгәеиҭеит акандидатцәа рхаҭарнакгәрагаҩцәеи анаԥшыҩцәеи рсиақәа рышьақәыргылара ишаҿу. Гәдоуҭа араион аҿы алхрақәа ирылахәуп 57-ҩык акандидатцәа, урҭ рахьтә 30-ҩык алырхроуп. Лыхны ақыҭан алхратә округқәа ҩба ыҟоуп, араҟа иахьазы иахәҭоу аусурақәа хҭыркәшоит. Аԥсны иҟоу аҿынтә Лыхны зегьы иреиҳауп ақыҭа, убри аҿынтә Лыхнынтә ицоит араион ахь ҩыџьа кандидатцәа. Ҷыдала изгәасҭар сҭахуп, нас, ақыҭа зладуу ала, уажәы Бамбора Алгыҭа 13-тәи аокруг ихаҵанакуа ҩыџьа кандидатцәа ҳамоуп. Ари 14-тәи аокруг аҿы ацентр аҿы ԥшьҩык ыҟоуп. Ари уа ҟамлаӡацызт, нас агәаанагара ҳамоуп, аҷкәынцәа пату еиқәҵаны имҩаԥыргап ҳәа ҳгәыӷуеит. Акандидатцәа мазеиуп, рсиақәа кнаҳауп, аучастковый комиссиа иалоу рҽазыҟаҵаны иаауп. Ааигәа Аԥсны аиустициа аминистрраҿы ашәҟәы иҭагалан ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхыҩцәа рассоциациа. Уи ахантәаҩы Денис Соломка ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит ари ахшыҩҵак шцәырҵыз атәы. Аԥсны ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхыҩцәа рассоциациа аԥҵараан уи аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман ахатә усҭкылаҩцәа рыбжьара аицхыраара аҟаҵара. Ассоциациа иалоу напы алакуп аԥсаатә ааӡареи арахә рааӡареи, иара убасгьы ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхреи. Аидеиа шцәырҵыз ишәасымҳәо машәыршәа. Машәыршәа, избанзар, ҳхатә ферма ианеиҿаҳкаа, еилаҳкааит абарҭ апроблемақәа иҳамаз зегьы аӡбара уаналаго, ухала иуӡбозар, уи нас даҽа лҵшәак аиоуеит, иҟалоит азҵаарақәа, иузымыӡбо азҵаарақәа. Убраанӡа ҳнанагеит аԥсҭазаареи аҭагылазаашьеи хәыҷык ҳамчқәа еидкыланы, егьырҭ афермақәа уҳәома, ақыҭанхамҩа знапы иалаку, абарҭ ҳамчқәа еилаҵаны ҳазҵаарақәа еицаҳаӡбарц. Убри ала ҳалагеит. Ассоциациа иалоуп Очамчыреи Гәдоуҭеи, Гәылрыԥшьи Аҟәеи рраионқәа рҟнытә ахатә усҭкылаҩцәа. Дара иаадырхуа аалыҵ хадаратәла макьана иахьырҭиуа ареспублика аҩныҵҟа ауп. Денис Соломко иҳәеит, ассоциациа аиустициа аминистрраҿы ашәҟәы иҭаргалаанӡа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр игәаанагара шеилыркааз атәы. Аминистр иҿы ҳаҟан, ҳаицәажәеит, абас, абас, исҳәеит, абри аҩыза аиҿкаара еиҿаҳкааит, шәара раԥхьаӡа ишәасҳәар сҭахуп. Мҩак ҳаицықәланы ҳцар сҭахуп ҳәа иасҳәеит, ҳаилыбакааит, сеиликааит, ус иҳәеит, иаразнак шәустав исзаашьҭ, сахәаԥшуеит, иҳаӡбоит, мҩамш ҳәа насаҳәаны сишьҭит. Абас ауп ҳшеицәажәаз, насгьы ус сҳәеит, идеиақәак соуазар, иҳауазар абра, нас ҳара ҳаганахьала шәара шәахь ҳааир ҟалома абра, нас шәааила скабинет ашә аартуп, иҳәеит, ҳаицәажәалоит, иҳаӡбалоит, иаҳзыҟаҵо ҟаҳҵалоит. Уи аганахьала, ақыҭанхамҩа аминистрра аганахьала, сара проблемак сымбаӡеит, нас даҳхаҵгылеит. Денис Соломко иажәақәа рыла, ахатә усҭкылаҩцәа еиҿыркаауа аусқәа рзы макьана аҳәынҭқарра ашҟа имнеиӡац афинанстә цхыраара роурц азы. Иара иазгәеиҭеит хаҭала ача ааӡара инапы шалаку. Ари аус зегьы ҳаамҭазтәи атехнологиа иақәшәо еиҿкаауп, ауаҩы иџьабаа зынӡа имаҷуп, аус зуа атехника ауп. Ирааӡо аԥсаатә ажы, иара убасгьы акәтаӷьқәа атәыла аҩныҵҟа адәқьанқәа ирырҭоит аҭиразы. Убасҵәҟьоуп русура шеиҿкаау ассоциациа еиднакыло егьырҭ аусҭкылаҩцәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иаарласны амедицинатә цхыраара зҭатәхаз абыргԥҳәыс Аҟәаҟа дааргеит. Лара дахьыҟаз ашьха ҭыԥ аҟынтәи дылбааргеит Камантәи ауахәамахь. Анаҩс аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә ҟәша аусзуҩцәа ареспубликатә хәышәтәырҭахь диаргеит. Каман ақыҭа иаҭаауа аԥшьаныҟәаҩцәа маҷҩым. Аҟәа ақалақь 15 километра иацәыхароуп. Аԥшьаҭыԥ ахь дара рхатә транспорт, мамзаргьы аекскурсиақәа ирыланы иаауеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иацнаҵоит ацхыраара аҟаҵара. 17 шықәса ирҭагылоу Максим Гусин зыхәԥса ҳараку аоперациеи апротез ҟаҵареи изыԥшуп. Жәабранмза 6 рзы Максим иԥсҭазаара шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Иарӷьа шьапы ахәра ӷәӷәа ахьаиуз иахҟьаны хынтә аԥҟара ақәшәеит. Аԥшьбатәи аҷкәын дақәыршаҳаҭны иҟарҵар акәхеит аҳақьымцәа, избанзар, иеиқәырхаразы ихырҵәар акәхеит. Абарҭқәа рышьҭахь Максим иҭаацәара ду ауадаҩрақәа рацәаны ирхыргоит агарҭа зларымам ала. Уажәы Максим изыԥшуп Еревантәи апротезҟаҵарҭатә центр аҿы. Убри аҟнытә агәыҳалалратә фонд «Ашана» аилаԥса аанартуеит. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху реиҳа имариоу алырхырц рылшоит ажәа «Добро» анҵаны SMS ашьҭра аномер кьаҿ 5050 ашҟа. Аамҭазы ацхыраара иҭахуп. Машәырла ишьапы деихсит. Аҳақьымцәа иԥсҭазаара аиқәырхара рылшеит, аха ишьапы рзеиқәмырхеит. Иахьа иара Ермантәыла ҳҭнықалақь аҿы ацхыраара ирҭар рылшоит, аха уи ахә 391 000 мааҭ. Ари аҩыза аԥара аҭаацәа ирзеидкылом, убри азы ҳфонд аҿы аҳәара ҟарҵеит ацхыраара иаҳҭарц. Афонд «Ашана» ахьӡала аҳәара ҟасҵоит дасу абри ахҭыс заҳаз, Максим Гусин иӡбахә заҳаз ацхыраара ирҭарц, аҭаацәа ирыцхраарц, иаарласны Максим ихы дахәо дҟаларц, иԥсҭазаара лашахарц. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза ахҭыс заҳаз аӡәгьы даҩсуам ҳәа, ирылшо ала ацхыраара ирҭап ҳәа. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иациҵоит акультура хәыҷқәа рзы захьӡу апроект амҩаԥгара. Уажәазы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара «Кьарази» хылаԥшра зырҭо 400-ҩык ахәыҷқәа Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭ библиотека иаҭааит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зегьы ирызҿлымҳау, азҵаарақәа зҭиуа арҭ ԥшьҩык ахәыҷқәа иахьа амилаҭтә библиотекаҿы гәаартыла ирԥылеит акультуратә хәышҭаара иахәҭаку абиблиотека иазку аинформациа, уимоу ахәыҷқәа ҟәшацыԥхьаӡа инаганы уаҟа ишьҭоу ашәҟәқәеи апериодикатә кьыԥхьи дирбеит амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ахәыҷқәа ракәзар, ирбоз-ираҳауаз зегь гәныркылон, насгьы агәаҳәара аадырԥшит ажәеинраалақәа рыԥхьараз. Сан дыԥсоуп, саб дыԥсоуп, са сыԥсоуп схаҭагьы, сани саби здацазеи сызлацәажәо быԥсшәагьы. Сынтәа зиубилеи азгәарҭо амилаҭтә библиотека иаҭааз ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан уи аҭоурых, насгьы дара ашәҟәы аԥхьара, абзиабара рылааӡаразы ианырҭаху абиблиотека иаҭааларц аԥхьаҩ ибилеҭқәа рнапаҿы ирырҭеит. Игәцаракны ирасҳәоз гәныркылеит абиблиотека актәи еихагыла инаркны аԥшьбатәи еихагылақәа, афондқәа иҟаз, ҳазҿу аус, инаҳагӡо ажәлар рымаҵ ззаауа зегьы рзеиҭасҳәеит. Аиаша шәасҳәап, ахәыҷқәа, ну, иӡырҩуан амаҵ ԥыруазар иуаҳауа. Аинформациа рыдаагалаз 10%-гьы нхаргьы, дара рзыҳәаны ари инхоит, рхаҿы-ргәаҿы инхоит. Нас дара ираҳҭеит 100 шықәса абиблиотека иахыҵра алоготип аҭаны аԥхьаратә билеҭқәа. Иахьарнахыс дара аԥхьаҩцәоуп амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, абиблиотека аусзуҩцәа изларылшо ала, ари нахысгьы ахәыҷқәа ацхыраара рырҭалоит. Ҳара амилаҭ библиотека аусзуҩцәа волонтер ҳасабла иаҳҭахуп иахьа иаҳҭааз ахәыҷқәа рыҩнаҭақәа рҿы ҳнеины, ҳаргьы иҳалшо уаагьы аҩнаҭақәа рҿы, егьырҭ ахәыҷқәа урҭ аӡәаӡәа ыҟаӡам, ҭаацәара дуқәоуп, ахшара рацәа ҭаацәароуп, егьырҭгьы рҟынӡа ҳнапы наагар ҳҭахуп, уи волонтер усхоит, уи ҳшахьӡо еиԥш инаҳагӡоит. Акультура ахәыҷқәа рзы ари ааигәа ихацыркыз проектуп. Уи хықәкыс иамоуп акультура обиектқәа рҭоурыхи, русуреи, рҵаки ахәыҷқәа рзеиҭаҳәара. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит ари апроект аԥхьаҟагьы ацҵара шазгәаҭоу, уи иабзоураны еиҵагылоу аҿар акультура агәыбылра шышьҭыркаауа. Ус иҳаӡбеит ааԥхьара раҳҭарц ҳхәыҷқәа аҳәынҭқарратә библиотека Папасқьери ихьӡ зху, насгьы ҳара ҳзы даара крызҵазкуа хҭысуп, избанзар сынтәа аҳәынҭқарратә амилаҭтә библиотека 100 шықәса иахыҵит. Насгьы ҳасасцәа хәыҷқәа убри рзеиҭаҳҳәеит, абиблиотека аус шауа, зегь раԥхьаӡа ҳара ҳзыҳәан ихадаз убриоуп, ҳара еизҳауа ҳхәыҷқәа рзыҳәан агәыбылра роурц азыҳәан даара ҳрацәажәеит. Ҳара ҳгәаанагарала иргәаԥхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Насгьы хымԥада, ҳара ари ҳапроект иҵегь иацаҳҵалоит, егьырҭ акультура иаҵанакуа аусбарҭақәа рҟынгьы аиԥыларақәа ҳауеит, хымԥада, лассы-лассы ҳаибабалоит ахәыҷқәа еизҳауа ҳареи. Аиԥылара ахыркәшамҭаз абиблиотека иаҭааз ахәыҷқәа амилаҭтә библиотека ахьӡалагьы, аминистрра ахьӡалагьы аҳамҭақәа рыҭан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауа агәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 8 - 13, ҽынла 10 - 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.